Annyeonghaseyo. Balik lagi sama kita berdua. Kali ini kita bakal nge-reaction MV dari Lovelyz yang judulnya Twinkle. Oh iya, jadi kita belum tahu semua membernya, cuman tahu beberapa doang sih. Jadi maaf aja ya kalau misalnya itu. Yuk, 1, 2, 3. 3, 6, 7, 8. Antingnya gini aja. Yang itu cakep loh nih. Main semprot-semprotan. Salju gitu kali ya. Ini cakep nih. Si itu. Kay, bukan sih Kay. Lovelyz. Kayak siapa ya itu ya? Lucu dia nih. Siapa? Oke. Kasih Soyeon lip. Ya, kasih Soyeon ya. Siapa sih tadi ya? Kilas kasih Soyeon. Nih dia bukan ya? Dia bukan sih tadi. Yang ini nih. Yang itu tuh. Kasih Soyeon. Itu udah cakep tuh. Konsepnya kayak Christmas gitu. Yang gepang-gepangan dia. Tuh yang itu cakep tuh, yang ini. Salju gitu, karena ya mau musim dingin. Twinkle. Lovelyz, fell in Lovelyz. Oke, itu MV reaction kita untuk Lovelyz. Bagi kalian yang tahu tolong dong kasih tahu kita nama member-member Lovelyz di komen di bawah ya. Dan sekalian menurut kalian konsep kali ini Lovelyz itu mau ngedain konsep apa sih? Kasih tahu kita ya di komen di bawah.
Kalau menurut kita sih MV-nya bagus. Ya kayak Loveless biasanya kayaknya kayak gitu deh. Soalnya waktu itu sempat juga nonton ya. Yang comeback waktu itu juga sempat nonton juga dan kayaknya sama-sama aja sih, cuman kayak enak lagu yang sekarang tuh enak. Bagus tuh untuk Loveless. Semoga bisa menang lagi. Oh iya, jangan lupa ya di-subscribe. Di-subscribe. Like, comment, and share video ini ke teman-teman kalian. Oke, jangan lupa di-subscribe. Oke? Tunggu video kita selanjutnya. Nyalain lonceng jangan lupa. Bye bye. Annyeong. Annyeonghaseyo.